Hallo ensemen, io sun ella sala da spetga dalla dentista, perciò gl'ei miu termin ed oz lein sclarir tgei fa la dentista atgnamein duront ina controlla. Ronja, ti sas vegnir. Okay. Super, engraziel fetg. Hey, sche dat tier, io sun schon in tec nervusa, aber buc pervia da che vai oz da arver la bucca. Gliez fa il Noah. Hallo Noah. Mobein jeu astgel gidar alla dentista Eva. Super, sche lu meu mo pli la dentista, ni? Ah, hallo Eva. Buonasera, ciao. Ciao Noah. Sche ti lesses gidar, sas grad inaga metter il giubabet. Noah, eis ti segirs che ti vul ch'jeu gidel oz? In tec? Ok, sche lu in tec gidel. Also mit comprimi cheu il giubabet inaga cul tgau anavon. Mo avon ch'i va liber. Mein nus inaga lavar ils mauns e desinfectar la detta. Vus veis grad tias ein anials e bratschalets, quei va buc. Quei va bien? Na, quei sto esser streo. Ok. Ed er ils cavels s'audan cavigliai. Bo ch'il Noah survegn suenter aunc mes cavels en bucca. Aunc ina ga desinfectar. Si culla mascra ed en culs vons. Sche perche dovrein eigentlich tut quellas caussas? Quei ei in schurmetg per ils pazients ed ei per nus naturalmein. Nus fagein oz ina controlla, mirein che tut seigi en uorden. È ver? E perquei dovrein nus tut quels uaffens? Per la controlla un buc, suenter forsa, yeah. Aber quei cheu ei tgei che nus druvein. Sin tgei exact miras oz? Also, emprem inaga mareinsa, sche la insumma tut ils dents. Nus survegnin duas ga en nossa veta dents. Gl'emprem vegn dents da latg e pli tard ils dents permanents. Gliez ein lu 32. Lu astgas inaga morder ensemen, marein inaga sco'l morda, sche quei constat, sche la plaz pils dents. Cul crotsch senta Eva schi neuas ina ruosna. Ed ella mira sch'ils dents da latg balluccan schon e sch'ils permanents tegnan sco ei s'auda. Jau sai in tec balluccà vid in dent per mirar sch'el tegn insumma. E lu co ei quei per tei nua da ver quels uaffens en bucca? Denteren sento sco che io sco pecl in tic. Aber buc nausch? Na, buc nausch. E toi? Has schon gaz ti murdeu toi? Per clegia un bu. E lu has un plaz tar nua? Tina, tut en uorden, ella ha tut ils dents, ella ha bien schubergiau ils dents. Forsa ch'el vegn a druvar in di ina spanga, perquei uss memia baul. Okay. Hey, super da dir quei, ni? Aber jeu, jeu vai schon giu duas ruosnas. Et da co ch'ins survegn insomma ruosnas els dents, quei maroins uss. Chi chi mangia bler zücher e lava pac as daints, tschüffa foras, caries. Qua sa minch'uffant. Ma perche insomma? Aint in nossa bocca s'as ramassan cul gir dal di üna pruna bacterias. Quistas bacterias han propa, propa jent zücher. Ellas mangian il zücher cha no tillas dain e fan our dad el üna sort acid. Normalmaing nu fa quai nöa. La spüda aint in nossa bocca lava davent il acid e tot es in uorden. Scha las bacterias aint in nossa bocca tschüffan uossa però massa bler o massa suvent zücher, lura fana eir bler acid. E lura nu vaina pü avonda spüda per til pulir davent. Quia vegna problematic. Eir scha nos daints sun fich dürs, cunter massa bler da quist acid nun han eir els ingüna schanza. Al acid s'smaglia plan planet tras las vettas düras da nos daints adüna pü ingiò, fin chi fa mal. Ed in quel cas as discuorra appunto da caries. Eva, io vai gia eben è schon giu caries, aber io vai buc magliau verrückt bia zuccher. Wie de tgei giai? Also, sur de tot vegni segir da giu da lavar ils dents. Denton ti has zuccher en tut quei che ti maias. Per exempel latg ha en zuccher da latg, freds han en zuccher da freds, tot ha en in tec zuccher. Perquei senza giu brigiar dents vai bu. Nu datti simpelmaing ruosnas? Nu datti ruosnas. E co vezan quellas ruosnas o, els dents? Quei sai jeu gra mussar ti. Also. Quei ei in dent rut. I sa dar ruosnas da sura quei vein grad avon mirau cun quei crutsch, ni dalla vart, ni denter ils dents en. Mo gliez ves'ins buc dad ei. Per gliez drovi maletgs. E per far quels maletgs duvroinsa in maletg e tgei per fixar el. In schurmetg encunter ils radis digl apparat ed igl apparat per far la radiografia. Aber damai che tot ei en uorden culs dents da Noah, figiein nus uss buc propi in maletg. Crass, ed uss figess quella maschina semplamein ina fotografia atras ils dents da Noah, also quasi stregn. Er schi para sco sch'ils daints da Noah füssen picobellos, i po bain esser cha tanter ils daints esa alch cha la dentista nun ha vis. Oter co üna fotografia chi muossa be qua chi's vezza eir culs ögls, muossa üna radiografia e roba sot la surfatscha. Avant fingià passa tschient ons ha ün fisiker cul nom Wilhelm Conrad Röntgen chattà ora co far talas radiografias. Guten Tag, liebe Kinder. Da principi nun es quai però gnanca uschè ün striögn. Cun agüd d'üna camera tot speciala vegnan tramiss radis da röntgen sün üna platta speciala. Quists radis van tras pel e musclas. Ossa e daints però sun massa dürs e nu laschan ir tras ils radis. In quel lö, ingio cha'ls radis da röntgen rivan tras fin sülla platta speciala, vegn il purtret s-chür. E là, ingio chi nu sun rivits tras, resta il purtret cler. Uschè riva la dentista cun agüd d'üna radiografia da far ün purtret fich precis tras nossas massellas eir dal dadaint da nos daints. Also schön vesen maletgs da röntgen o cun aber buc tes dents, ne ven, nus semplamein priu in exempel. Also schon will che jeu vesel sis dents, che las ragischs, aber schon, che sind ein klar per aber bia dapli vesi jeu buc. Tge vesas ti? Jeu vesel cheu sc'in tac ner. Vesas quei cheu? A quel pign dent da latg quella cheu ina ruosna. Scheu jeu vesi ina ruosna. Quei cheu, quei in dent saun. Scheu. Quei cheu ves'ins quei dents da latg, cheu vegn ils proxims. E quei che vegn ussa caries e quei vegn da buc lavar ils dents? Ja, quei ei schia. Et sch'ins ha ussa caries, Tgei han lu da far? Quei è sempel. Cheu san einfach schubergiau il dent ed empleni si cun ina plumba alva. Hey, bien lu nua ti has giu cletg oz, has lu nus finiu per oz, ni? Na, nus figein oz aunc in pign lac sils mischlers dad el. Quei ei einfach encunter chi seppi buc dar ruosnas, quei in schurmetg pils dents. E per quella lavur clom jeu l'assistenta. Agnes, io crei che nus avrein nus tiu agid. Agid d'in profi. Ellas duas ston esser in super team, pertgei mintga moviment sto constar. E per gliez sto Noah arver fetg la bucca. Quei vesa lu in tec legher. So, mira sco ti vesas ora sco in liun. Ed avon che metter si il lac da schurmetg drova Eva ina pasta da dents speciala. Questa è ina pasta blaua, a quella sgubregia il dent. Wow, tot quels bischels en bucca vesa schon o mal emperneivel. Aber quei fa mo canera e bu mal. Quei es ina cazzola che fa vegnir dir quei tut. E quei bu bien pisels. E perquei vainsa cheu quei cheu sco schurmetg. E zac zac en in dus han Agnes ed Eva mess quei lac da schurmetg sis mischlas da Noah. Finiu. Ed aschia havessen nus esclareu tgei fa ina dentista tut duront ina controlla. Ella mira che tes dents ein sauns ed han plaz en bucca, ch'i ha neginas ruosnas, e sch'i fa da basegns, fan i maletgs e mettan si in lac da schurmetg. Vinavon ha ella era in per tips per toi, sco per exempel lavar treis ga per gis dents e buc denter entraso beiber e migliar uorden cun en zuccher. E schon ei la viseta dalla dentista a fin. Bien hast du dal Spiegel e has un lavau la bucca? Grazie. Ella prende puspei naven ti bebet Noah. Alura, co eras cuntents cun mia lavur? Bien, aber Bien. Met sil fali davart il bebet. Sil fali davart? Fossi stau schon ja? Yeah. Oh. Ups. Aber sche ti eras mez cuntents schoc. Du bist il mez liez. So, Mo il pli impurtont vein emblidau, el astga aunc adina encurir ozatgei. Ah, cool, ina pintga surpresa. Lu grazie fetg, Noah, che nus vein astgau accumpignar tei duront ina controlla. Grazie a vus per mussar vossa lavur. Vus emblidei buc da lavar ils dents. Lu tschüss ensemen, tochen in'autra ga. Piu. Ed in cass, sche tiu braschun vegn aschia, hagi neras uras da midar el e schoc sch'il pli tard 103 meins.